¿Tu equipo vibra o hace ruidos raros? Cuidado, no es normal y podría explotar. Aquí las 4 causas rápidas. Desbalance. Es cuando el peso no está distribuido uniformemente en las aspas. Es como una lavadora mal acomodada. Genera una fuerza centrífuga que sacude todo. Desalineación. El motor y el ventilador no están en una línea recta, perfecta. Eso fuerza los acoples y calienta los componentes. Holguras. Ese tic-tic constante son tornillos flojos o piezas gastadas, pidiendo auxilio. Suciedad. Lo más común, el polvo cambia el peso de las aspas, límpialas antes de que el motor explote.